Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov narhaq de. Ngar-aq arkeur-aq arkeur, pawv-eu bavcav arkeur-aq. Ngar bavcav-aer jawr nga-aq, lawrcef-aq, tov-aer Kali-aq laer maqngeur. Ngaqda jawr siq. Ngaqda jawr mirnae, da lafpaf ghawq paf nya, yaeqtawr tawr nya. Aqjeq keuvle khawf nae-aq, ngaqda nae tawqpir mirnae maqnoeq shaq. Arnar ngaqda tsawrmawq mawqle-awr nae ngaqda shirdzeur nar, ngaq-aer bae noeq maqdov pyeuf nga lawr. Aqduimaf tov-aer lawrcef yaq tawq-awr nae-aq, lafpaf maqpaf nya, yaeqtawr maqtawr nya nar noeqshaq lar-eu nga laer tsawrmawq deuq-anr bae aernaeq haw. Tsawrmawq deuq-anr bae aernaeq haw nar, Kali-aq geuf-ir ma laer aernaeq nar, a laer, Kali-aq maqgeuf nya. Kali-aq teu aqsiq nawq-anr bae tiqpov naw law ya law beu aqjeq dzaq-eu laer aerlar. Aqduimaf lawrcef yaq tiqkhof tiqpov nyiq pov naw law law-eu teu, teu nar dov ghofdov-eu aqjeq dzaq-eu laer aerlar. Maqgeuf nya laer lawr. Arnar, tiqpov aernaeq ghawq maqgeuf naeqlaf, nyiq pov aernaeq ghawq maqgeuf naeqlaf mirnae heugar nae nar maqpar geuf nya nga laer ngaq-aer bae nuima-aer bae tov lov lar mirnae hawpaw, pavsar car paw le-awr nae, khofdawq ya lawr geuf le. Khofdawq ya lawr geuf-awr nae tiqkhof nyiq khof jawr-eu mae. Arnar a laer, ngar maqnoeq dov-aq, Miqyaer noeqdov nya. Ngar maqsiq nya, Miqyaer siqnya mae. Miqyaer nae teugar taq-aer muiq-eu bae sheuq urlef-awr nae, teugar maeqnaq khof-eu bae yadzawr ler-euq guiqlanq huiqdui dui mae de. Aerkhawf nae teugar maeqnaq khof arkeur gar-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq maqjawr-a. Ngar dzawrkoe paeqyaq laer kur, dzawrkoe paeqyaq maqjawr-a. Aerkhawf nae-aq, Miqyaer tiq ghaq dzawr ma laer noeqdov-awr nae dzawr le mae. Tsawrhaqzaq teu-aq, aqgar jawr aqgar dzaq khawf nae-aq, yawqha Miqyaer bae noeqtmq-awr nae jawr nar, aqyuif aqnyir maqjawr khawf nae-aq, aqyuif aqnyir jawrluf-eu dur mae. Taqnoeq shaq, Miqyaer tiq ghaq aqduimaf-anr bae hawnaeq laf mae. Heumirnae teugar maeqnaq khof-eu bae jawr urle ngae, khawf nae-aq khofdawq ya lawr siq. Teugar jeqdov aqkaq-aer bae sar mae. Nar teugar nae nar, teugar arkeur pu-eu bae Kali-aq laer geuf-awr nae Kali-aq geuflar mae de. Kali-aq geuf-awr nae jawr-euq mae. Aerkhawf nae-aq, Miqyaer laer gar maqsiq nya siq, maqmawr nya siq. Arnar, jawr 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 nar tiqkhaq jawr nar, a laer, aqkaq-eu Jarlif arbof teughawq aqciv siqnya laer lawr. Ghawqmya maqngeur khawf aqciv guirdov nya laer. Guihaw nar-aq, teujeq nga, garkawv teujeq nga laer, Yeqsur-euq teujeq nga, Miqyaer teujeq nga noeqlar-awr nae, khoerngae ba teugar jawrle nga, lawrtaq-euq saertaq-euq khoerkhawf dzaq laer lawr. Aqcawq tawr nar tawr, aqcawq lawr nar lawr laer lawr-awq. Aerkhawf nae Miqyaer laer siqlar nar, a laer, lawrtaq-euq saertaq khawf maqpar dzaq laer noeq-awr nae, yawjeq majeq teudeuq-aq baejae jir ma laer, maqmuiq kawr-aq maqpar caw ma laer, paq-iq khawf maqpar daq, jirbaq khawf maqpar dawr ma laer, aqduimaf tov-aer noeqcaev-awr nae, yawqhar yawqha maqnoeqcaev nar, yawqhar yawqha maqnoeqdov nar, tiqghaq-awq aerlar khawf yawqha nuima maqurle, Miqyaer maqjawr urle nar, Miqyaer yawqha nuima-anr bae jawr urle nar, yawqhar yawqha noeqpar lar, aqyuif aqnyir deuq-or. Khoermirnae, yawqhar yawqha noeqpar-awr nae jawr-awq. Mrmyawq yawkawr pi-awr nae taqpar jawr. Yawpyar mae. Teujeq-aq, arhu-eu nuinoeq taqpar geuf. Arhu-eu nuinoeq nar maqmuiq nuinoeq taef-aer noeq-a. Aqcawq-anr bae maerjuir juir-eu, aqcawq-anr bae jaqmyawf myawf meuq-eu, aqcawq laftav jawr mawf-eu laer taef-aer nuinoeq jav. Tov-aer maqngeur nga, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqcawq-anr bae maerjuir taqjuir, aqcawq-anr bae jaqmyawf taqmyawf, aqcawq laftav jawr ma laer taqpar noeq. Aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi taef-aer, Miqyaer-euq nuinoeq taef-aer geuf geuf-aer jawr nar, tiqnan Miqyaer guiqlanq ya mae. Tsawrhaqzaq aqgar jawr khawf nae-aq, Yeqsur teu, Miqyaer teu taqpar ngar-ir de. Aqgar jawr aqgar dzaq khawf nae-aq, teu taqpar ngar-ir. Laqkhaq laqma caertavni Miqyaer taef-aer noeqtmq taq-awr nae jawr-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqma de.